Убаастабыллаах Өҥөлдьө нэһилиэгин олохтоохторо! Эһигини нэһилиэк үбүлүөйдээх 160 сылынан итиитик-истинник Өҥөлдьө орто оскуолатын коллективын аатыттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Ытыктабыллаах Өҥөлдьө олохтоохторо! Эһиэхэ баҕарабыт чэгиэн туругу, уйгулаах олоҕу, сарсыҥҥыга эрэли! Киһиэхэ төрөөбүт сирэ, дойдута, төрөппүт ийэтин кэриэтэ. Дууһатын ыллатан ыҥыран норуот кырдьыгар үөрэтэр. Киһиэхэ төрөөбүт сирэ-дойдута, төрөппүт аҕатын кэриэтэ. Тоҥорон, буһаран, эрчитэн, ньыгыл укулаат оҥорор. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута таптыыр кэргэнин кэриэтэ. Кини дьоло хомолтото хоодуот уйаҕас сүрэхтиир. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута төрөппүт оҕотун тэҥнээҕэ. Ити төрөөбүт ийэ дойдубар дьоһуннаан этэр тылым, сүрэхтэр аайы дьол уот кустугун саҕыахтын. Төрөөбүт дойдуну таптыырга ып-ыраас иэйиилээх буолуохха. Санаалыын эйэҕэс, сымнаҕас, сүрэхтиин эрэллээх уйаҕас. Туланы ыраастыыр санааҕа киһилии сыһыаммыт кыһата. Кэргэни ытыктыы көрүөҕүҥ, ааспыт кэм төрүт сирдэрин. Ыарахан түбүктээх сылларын кыракый үөрүүлээх түгэнин. Умнууга хаалбатын сүппэккэ, хаампыт-сүүрбүт омоон суоллара. Үйэттэн үйэҕэ этэҥҥэ кэпсэнэ туруохтун ахтыллар. Сиэдэрэй симэҕин быыһынан сүүрэрин мичийэ үөрэбин. Күлүмнүүр күндэлэс күөлүгэр көҥүллүк сөтүөлээн оонньуурбут. Маҕын ыһаммыт үөһэннэн туллуктуу көтөрбүт уунаммыт. Ахтабын оҕолуу сыһыыбын, алыптаах, мүөт сыттаах сайыммын. Күөх отун долгуннуу устарын көҕөрөр ойуурун суулуур. Күндү нэһилиэгим үүнэ-сайда тур! Эдэр ыччат тоҕуоруга муһуннун. Сайдыы суолун тутуһан дьоллоох олоҕу түстүөҕүн! Киэн туттуохха нэһилиэкпит туруу үлэһит дьонунан. Ата чугдаардын, күөх буруо тунаардын. Бары түмсүүлээх биир сомоҕо буолуоҕуҥ!